Ua li cas tim lub xov tooj xwb mas xav maj ua rau kuv, xav maj ua rau kuv tsis nco qab. Ntsia tod li kuv xav tias yog qaib tseem rau kuv niam thiab. Niam, tij Vaj nkawd twb tsis nyob es koj tsis txhob ua li cas. Niam, thov koj tsis txhob ua li cas na. Ua li cas es chim no kuv niam txawm siv zoo no lawm. Ua li cas kuv nyuam qhuav ev kiag kuv niam phaj nraum rau nraud los seb, kuv nyuam qhuav muab kuv niam lub taub hau qhwv tag xwb. Es kuv muab kuv niam pw ntawm txaj no xwb, kuv nyuam qhuav mus rhaub tau dej los xwb. Es ua li cas kuv niam txawm siv pib xiav lawm. Es tij Vaj nkawd twb tsis nyob es kuv yuav ua cas ntuj. Niam, koj tsis txhob ua li cas na. Koj tsis txhob maj tuag, tsam kuv tsis muaj niam kuv twb tsis tau lab tsis yuav, tsis muaj neeg phij cuam kuv niam. Koj tsis txhob rawm tuag niam. Tij Vaj nkawd twb tsis nyob, koj zoo no kuv ntshai os. Ua cas koj yuav xiav tsis xiav qhov twg ua ntej os niam? Koj yuav xiav kiag ntawm koj lub qhov muag xwb, kuv ntshai li niam. Koj tsis txhob ua li cas niam. Niam, zaum no koj tuag kuv yuav ua cas ua neeg nyob li os. Niam, koj txhob ua kom kuv ntshai li os. Koj tuag los koj tsis txhob sawv los li ko, kuv ntshai li os. Niam, koj txhob li npleg koj, kuv ntshai li os. Koj tuag ces koj tuag koj mus xwb, koj tsis txhob sawv li os. Koj tuag los kuv yeej nyob tau kawg, kuv lam hais xwb os. Mus tau, kuv tsis tau tuag na. Kuv nqhis dej, puas muaj dej nqa dej rau kuv haus os? Niam, twb kuv xav tias ntshe koj tuag no. Yog koj tsis tuag cas koj lub qhov muag xiav xiav ko mas. Ho yus, puas tab tim koj ntag mas, puas tab kuv rov qab los nqa khoom no, koj twb tsis lawv qaib li, kuv mus lawv qaib. Kuv los txog qaib noj pob kws tag kuv mus lawv qaib. Kuv ua li cas los koj yeej tsis tig tuaj ntsia kuv li, kuv npuaj pob kws seb koj puas los lawv qaib, koj puas los ntsia pom kuv li na. Koj tsis ntsia li, koj lawv qaib txog ko taw hlawv, koj ncaws raug kuv lub qhov muag thiaj ntsuab tas no mas. Ho koj tseem txawb ib lub pob zeb raug kuv taub hau mob dhau es kuv thiaj xav laus los mas. Tsij mus nqa dej rau kuv haus, kuv nqhis dej li os. Ua li mas niam, tsuav koj tsis tuag ces kuv zoo siab os, ho yog koj tuag no ces koj txhob sawv los. Es li ntawd kuv mus nqa dej rau koj haus na, yog koj tsis tuag na. Ob, cas muaj ib co Hmoob txawv luaj li ntawd tuaj no ne? Lawv, neb tuaj no los? Peb tuaj lawm os. Los, cas zoo nkaus kuv twb tsis paub nej li ne. Nej tuaj xyuas kuv niam ua dab tsi no? Chim no xyov, kuv niam tseem mus nram vaj na, nyaj yuav los thiab. Tab sis mas nej tuaj nrog peb pw no nej tsis coj poj niam tuaj, koj yog txiv neej koj tuaj no koj puas tuaj nrog peb pw hauv peb lub tsev no na? Yog hais tias koj nrog peb pw hauv peb lub tsev no mas tej zaum ntshe peb yuav tsis kam rau qhov tias kuv niam hais tias yog tias txiv neej nrog yus pw no ces muaj me nyuam no na. Ces nej tuaj nrog peb pw ces kuv niam peb yuav muaj me nyuam no lauj. Es yog tias nej tuaj rov qab xwb no ces Nej mam tuaj rov qab, yog tias nej tuaj nrog peb pw mas kuv ntshai tias tsam nej muaj me nyuam no xwb os. Ua tsis yog, tsam peb muaj me nyuam no na, hais yuam kev os. Ub, koj niam, cas yuav hais txawv ua luaj li, koj puas nkag siab na? Xyov thiab tiag koj txiv, phauj peb sib ncaim lawm ntev yeej hnov hais tias phauj yug tau ib tug tub tus ntxhais no tab sis mas xyov cas phauj tus ntxhais ho hais li ntawd rau wb as, tsis nkag siab li thiab as. Ub, dab laug Riam, neb tuaj los niam dab laug? Ua cas ntev tag npaum no neb mam li tuaj xyuas peb os? Peb tuaj mas, koj mus dab tsi los phauj Xiab? Dab laug, tuaj ces zoo, tuaj ces tuaj nrog peb nyob ob peb hnub mam mus tsev os. Es kuv no kuv tseem mus ywg qhov niag zaub ntawm vaj ntawd na. Tuaj ces los hauv tsev os, los hauv tsev tsam neb sab lawm mus so. Ua li ntawd os phauj, zoo siab kawg os, sib ncaim ntev ntev no nco nco nej kawg, nug noog ho tias nej nyob hauv lub zos no no, ces tuaj saib nej xwb os. Tuaj no tej zaum yuav pw ob peb hmos mas tsis tau lauj, tab sis mas tuaj nrog nej pw ib hmos rov qab xwb os, dej num los ntau ntau thiab, pom nej ces zoo zoo siab kawg os phauj Xiab. Ub, zoo kawg zoo kawg li lawm, mus peb mus hauv tsev. Ob, niam no mas tau kuv hais tias xav siab phem rau kuv no. Koj sim seb, lawv tias lawv twb coj Yim Neej tuaj thiab coj poj niam tuaj tib si na, twb tias no nrog lawv pw ces yuav muaj me nyuam no ne. Niam mas xav maj kam lawv pw yooj yim npaum ntawd na. Es tus ntawd yog tus dab laug twg thiab? Ib chim mas muaj me nyuam mas tsis txhob liam hais tias yog kuv niam coj hluas nraug los pw kuv thiaj muaj me nyuam no thiab ntag. Niam lawv mas ua tsis ncaj ncees li lauj. Phauj Xiab, cas tsis pom es koj tus tub tus nyab es mus qhov twg lawm na? Kuv niag tub niag nyab es ob niag hais tias ob niag pw nram teb no na, es twb yog peb ua ib qho niag teb qhiav thiab mas niam dab laug es, peb ib qho niag teb qhiav thiab ces ob niag tseem mus nthua qhiav, wb ces wb ho mus nrog nkawd nthua ces tsaus ntuj ces wb ho los pw nram tsev no, rau qhov wb yuav los pub qaib pub npua tej thiab ces wb los tag kis ho mam li mus dua. Es niam dab laug, niag me ab ntawm ko es yog leej twg niag na? Au, yog li ces wb yuav tsis tau pom nkawd thiab lauj yom? Es no, phauj Xiab, niag me nyuam ntxhais ntawm no es yog wb niag tub niag nyab niag thiab os. Es twb yog nws pheej yuav raws wb tuaj no wb thiaj li coj nws tuaj. Au, zoo kawg li mas, ntsij coj tuaj es tuaj saib peb thiab os, nkawd cas yug tau ib tug me ab ntxim ntxim hlub kawg li os yom. Es niam dab laug, kuv kho leb lav lawm es dab laug twb mus pw lawm, seb koj puas sab os, yog sab no ces kav tsij mus nrog dab laug pw. Lub niag txaj los ti ti thiab, seb tus me ntxhais ntawm ko, me ntxhais puas kam mus nrog kuv niag maum taub pw os. Yog hais tias nws kam nrog maum taub pw ces kom nws mus nrog kuv niag maum taub pw, nws thiaj li thiaj tsis ti ti os. Kuv kam kawg, pw qhov twg los kuv yeej pw os. Ub, niam dab laug, neb tus me ntxhais mas ncauj cav liab kawg li os yom, ntxim hlub kawg li os. Kheev kheev tham li no mas ntxim hlub tshaj li os. Maum taub, koj es mus kho koj lub lav no, me ntxhais yuav los nrog koj pw na, es mus kho koj lub lav tim ko rau os. Tuag, tuag li os zaum no. Kuv niam, kuv niam, koj twb txawj qhuab qhia kuv hais tias kom no tso pub twg nrog kuv pw tsam kuv muaj nyuam na, zaum no qhua tuaj no ib chim ces lawv nrog kuv pw lawm, kuv muaj lawv me nyuam kuv yuav cas li os. Nyuaj siab dhau, ntshe tau mus ntxhi yog kuv niam pob ntseg tso, tsam ib chim ces muaj nyuam tsaub ces niam ho yuav tias yog kuv mus deev hluas nraug no thiab mas. Niam, es kuv nug koj dab tsi na, es no koj twb hais tias kuv cov qhua koj tsis pub, cov qhua hluas nraug es koj tsis pub lawv nrog kuv pw tsam kuv muaj nyuam na. Es zaum no koj tseem kom lwm tus me ab ntxhais los nrog kuv pw thiab, ib chim kuv muaj me nyuam, vim tas li los koj tseem pub ib tug txiv neej los thiab ib tug poj niam los thiab na. Zaum no ces ntshe peb koj muaj me nyuam tag li os. Koj qhov nyab nkawd tsis nyob na, nyab thiab no tij Vaj nkawd mus pw teb na, nkawd nyob ces nkawd kawg muaj me nyuam thiab os. Niam, kuv ntshai ntshai muaj me nyuam li os. Txawm tias koj hais tias kuv no qhib qhov rooj hluas nraug kuv ntshai kuv tsis kav li os. Koj xav tias cia nws mus pw nws sib zoo dua yom. Ab, Muam Taub, txhob ruam ruam li koj mas. Txhob nrov nrov tsam ces niam dab laug lawv hnov. Kav tsij mus kho pab, ua ntsuag xuab diam. Niam zoo li ko los ua cas? Yog zoo ces luag tej laus haj tsis pub los nrog yus pw los mas. Kav tsij mus kho lav tso me ab ntxhais nrog koj pw nws tsaug tsaug zog thiab. Ub, niam mas nws cov qhua mas nws hais li no tiag. Thaum yus cov mas nws tsis hais li no. Yog hais tias me tub, nej los ces kav tsij nrog kuv tus me ntxhais pw os no poj, hais ib yam li nws cov poj. Yog nws hais kuv tus tub Npis yam nws cov no ces kuv tus tub Npis twb tsis khiav mus tsev ntsia moo tau mas. Kav liam, muaj nyuam los niam mas lav mas. Me ab ntxhais, me ab ntxhais, es koj los kuv coj koj wb mus pw os. Me ab ntxhais, wb pw mas koj yuav tsum pw twj ywm tom koj na, koj txhob txav los ze kuv li os. Tsam ib chim kuv muaj me nyuam ces kuv niam ho tias kuv tsis tsim txiaj no na. Es koj pw deb deb tom koj twj ywm os, ib leeg ua ib daim pam no thiaj li na. Thiab tsis tag ntawd los koj tsis txhob them kuv tus, kuv lub hauv ncoo kuv muab no tso lub nrab no thiab os, es koj pw koj twm ko na. Es koj mloog lus kuv thiaj hnav koj na. Aw, ua li os, kuv mam tsis txav los tom koj, es koj txhob ntshai na. Pw tuav plig rawv xwb tau ua dab ntub niag ntshai tsam ces nws ua kuv muaj me nyuam thiab. Ntshai dhau li ntuj. Phauj, es hnub no, no wb rov qab mus tuaj saib nej li no xwb. Tej niag dej num los ntau ntau thiab lam tuaj pw ib hmos nej tuaj saib nej li no xwb. Muaj caij no los neb ho tuaj saib peb thiab nawb. Ua li ntawd os niam dab laug thiab dab laug es, neb mus no ces mus ua zoo saib os. Es neb tseem tsis tuaj nrog peb pw ob peb hmo thiab, nyuam qhuav pw ib nyuag hmo xwb los wb twb zoo siab kawg, siab xav mas xav kom neb pw ob peb hmo tab sis mas neb ho muaj hauj lwm no ces kav liam. Neb mus no ces mus ho tuaj, yog muaj caij no ces mam li tuaj saib neb nawb. Es mus ces mus zoo neb os, es mus ho tuaj nawb. Maum Taub, Maum Taub, koj puas tau tsaug zog? Kuv yog Tub Npis na. Ntev ntev no lawm tsis tau tuaj nrog koj tham, koj puas nco kuv na? Sawv nrog kuv tham peb los. Kuv yog Tub Npis na, rov qab tuaj na, rov qab tuaj tham koj na. Koj tias koj yog Tub Npis los? Koj dag xwb os Tub Npis, sij phem twb tsis kam tuaj tham kuv li. Txawm tias koj yog Tub Npis los kuv yeej tsis kam tham koj li thiab. Koj es siab phem tsuag ntawd kuv, kuv nim nco nco koj es. Kuv nim seev koj ua hmo ua hnub thiab ua hmo ua hnub thiab, ua hnub ua hmo los koj twb tsis tuaj li ces kuv twb ua ib siab hlo no kav liam. Koj tsij mus tsev, koj siab phem koj kuv tsis kam nrog koj nyob li os. Kuv yog Tub Npis mas, xav tias ntshe koj tsis kam tham kuv no kuv mus kuv thiaj tsis tuaj na. Es koj hais li ntawd rau koj niam ces tsam koj niam lawv ho tsis pub wb sib tham no ces kuv thiaj mus kuv tsis tuaj lawm. Ntuj, koj ces siab phem kuv xwb mas, tau kuv hais li rau kuv niam los twb yog kuv thov kev ncaj ncees ntawm kuv niam rau wb xwb na, kuv niam paub kuv niam thiaj tsis cawm kuv xwb na. Es koj yeej tsis nyiam kuv tiag, yog koj nyiam kuv tiag ces koj yeej tsis ua li ko li os, kuv yeej tsis ntseeg koj kiag li os. Li cas los yog koj chim rau kuv ces koj tsis kam nrog kuv tham ces kuv mus tsev os, yog li na. Cas kuv lam ua tsia xwb, Tub Npis tsis ntsia kuv ntxiv li ne. Os, kav liam mas, yus no ces yog yus tsis hais zoo ces ntshe Tub Npis kawg khiav mus haj tsis tuaj. Es Tub Npis, txhob tseem maj. Es kuv lam dag koj xwb na. Kuv tus me hlub, tus hlub es no kuv twb zoo siab tias koj rov qab tuaj tham kuv no. Es kuv lam dag koj xwb na, kuv lam ua txuj hais seb yog koj hlub kuv tiag ces koj tsis mus tsev li xwb mas. Es koj tuaj ces kuv twb zoo siab tas zog li mas koj tsis paub tias kuv mas suav rawv koj lub npe hauv kuv lub siab xwb cas na. Tsis tag ntawd los kuv mas nco koj tshaj na Tub Npis na, kuv tus me hlub na. Los, kuv yeej nco koj ib yam thiab mas Maum Taub. Yog kuv tsis nco koj ces kuv yeej tsis tuaj tag tiam li los mas. Hmo no twb rov qab tuaj ces twb yog nco nco koj mas. Es koj txhob mus qhia koj niam, txhob mus hais li zaum tas no rau koj niam lawm na, es kuv thiaj li rov qab nquag nquag tuaj os. Ua li mas kuv tus me hlub Tub Npis, koj paub tias Paj Dib twb mus nram nroog ne twb ntsib ob tug nraug zoo nraug thiab los zoo li lawv twb tsis muaj qhov khoom pliag koj muab ntawd rau kuv li na, es tsis muaj neeg muab qhov khoom pliag koj muab rau kuv, tsis muaj leej twg muaj li. Es kuv thiaj nco nco koj tshav ntuj qas nrig tim tej roob li los mas. Es Tub Npis, es kuv tus me hlub, koj puas kam kuv cev tes tuaj xyuas seb koj lub ntsej muag zoo li cas, es kuv thiaj li paub hais tias koj yog tus zoo li cas, kuv thiaj li muab koj ywm tau hauv kuv lub siab os. Koj puas kam na? Yog mas Maum Taub, yog li ces cev tes tuaj kuv mam li muab rau koj xyuas seb koj thiaj paub hais tias nws zoo li cas, koj thiaj paub tias kuv yog leej twg thiab kuv zoo li cas no mas. Es seb puas txawv txav li zaum ib koj tau xyuas ib zaug mas. Ces cev tes tuaj tsuag tsuag. Ua li mas Tub Npis, tsis yog Tub Npis yom, koj twb tsis yog kuv tus me tub, nws koj hu tub ne tiag yom. Es koj pais ntev kuv tsis nco qab koj lub npe tias tus hlub no heev no es koj txhob xav cas los. Txawm tias yus tus me hluas nraug phab ej Tub Npis no txawm muab yus hu ua maum no los kav liam, nws twb yog tus yus hlub ces yus ua siab a phais rau. Ho ib yam kuv niam lawv mas niaj hnub cem kuv xwb mas a phais tsis tau li ntag. Tiam sis yus tus nraug mam a phais rau. Ua li mas, es kuv tus me hlub, yog li ntawd ces koj muab koj ntsej muag los tso ze ze no na, kuv rov qab cev tes tuaj es kuv xyuas koj lub ntsej muag seb koj ntsej muag dawb mos thiab koj yog ib tug neeg zoo nraug npaum li cas, kuv thiaj li yuav kuv lub siab os. Es kuv cev tes tuaj na. Ub, kuv tus hlub Tub Npis os, ua cas koj lub me pob tw yuav dawb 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 mos nyoos tsuag koj lub ntsej muag li os yom? Tsis yog nws paub pob. Kuv hais yuam kev thiab, koj txhob xav cas rau kuv na. Kuv hais tias ua li cas koj lub me ntsej muag yuav dawb mos tsuag li lub pob tw no xwb na. Es koj mas ntshe ntxim yuav zoo nraug heev li yom. Tab sis mas cas yuav tsis pom koj tus caj ntswm tau ntswg li tiag yom. Tab sis mas txawm li cas los koj dawb mos npaum no ces kuv yeej kam yuav koj xwb mas koj txhob poob siab nawb. Es Maum Taub, kuv yeej dawb dawb mos mos li no na, yog koj xav pom kuv lub ntsej muag ces qhib qhov rooj, kuv los nrog koj pw ces kauv pam mam li taw teeb kom koj pom kuv zoo li cas dawb dawb mos mos li no ces koj txhob qhia koj niam lawv ces kuv los nrog koj pw ces koj yeej pom xwb los mas. Los, yog li ntawd ces tub Npiav, tsis yog na, cas kuv rov yuam kev tas lub neej ntsuab kuv qhov ncauj thaum mas ntaus sab, cov taum qhov ncauj no mas. Es no kuv tus hlub, es yog koj los no ces koj cia li mus qhib peb lub qhov rooj xwb mas. Es tus ntsia liaj nyob hauv no tab sis mas koj muab qhov nruab es tib tsa no ces koj cev tes los ces koj qhib kiag ces tus pas ntoo xwb ne. Ces koj qhib kiag tus pas ntoo ntawd ces koj maj mam los ces kuv lub raj nyob ze ze ntawm no xwb os, koj txhob mus deb deb, yog kuv niam lub xwb na. Es koj los kuv lub raj yog lub es no nyob puab kiag ntawm koj tham no xwb mas, txhob mus deb tod sab tod yog kuv niam lub os, ces koj mus nrog yuam kev kuv niam pw na. Tsuag tsuag los kuv nyob no tos koj.